Óskar, mættur í grinda, hvernig bara var mættur í gula búningin? Það er bara mjög gaman. Skrýti tíma út úr akkurat núna eftir þennan skýta leik, en öðru leiti bara verið gaman. Leikur í dag kannski ekki alveg svona nægilega góður? Nei. Fyrsta lagi bara þessi völlur ekki boðlegur. Virkilega ósáttu að spila hérna þurru skýta gervigrasi. Þannig að þeir með að bara taka það til sín. Þetta var, þú veist, bara upp á heilsu leikmann annað. Þetta er ekki alveg gerast. Aðstæður ótrúlega erfiðar þá? Já, aðstæður bara grasi er ekki, mér veist það bara ekki boðlegt. Ef þú vilt fá alvöru fótbolta. En bara þessi, þú veist, ákvörðun að fara í grinda eitthvað, var hún erfið, var hún fyrir svona einföld? Jú, maður tildurlega einföld eftir að ég var búinn að hitta grindingina. Og hérna, þannig að það var bara, já, frekar þannig. Hvað var svona mest sem heillaði við Grindavík? Jú, ég bara hef verið að náður og þekki marga í kringum þetta og það er stemt hátt og svona, en hérna, eins og segir, náttúrulega eftir þennan skýta leik er ég kannski ekki alveg í skýjunum með þetta, sko, en við erum bara rétt að byrja undirbúningin, við erum hérna bara verðum að nýta hennar leik og læra á hann. Þeir eru búin að safna alveg ágætis liði, spila með Guðjónum, Petri og Einar Galli og frábæra leikmanni. Já, og fullt af fleiri strákum, sko, þannig að já, við erum með hörku liði, við þurfum bara að hérna bara slípa okkur aðeins saman og gera betur í dag. Ekki stefnan alltaf að fara upp með Grindavík í sumar? Jú, alveg klárt mál. Takk hérlega og gangi vel.